Die Krottebacher, e Flugblatt vum Krottebacher Verschönerungsverei. Vun Hanns Glückstein. Das Wannere is des Müllers Luscht. Wie oft heert mer des singe. Des Lied dut schun johrzehntelang in Wald un Feld erklinge. Bloß Handwerksbörsche hot mer als in frierer Zeit getroffe, denn zum Vergnieche is keen Mensch sunscht iwwer Land geloffe. Jetzt dappen se glei herdeweis als 40 Kilometer, denn sunntags sei Vergniechungstour macht heitzudag e jeder. E mancher is net recht vertraut mit Wannerer Sitt un Mode. Wie jeder sich benemme soll, des sei eich jetzt verrote. Zuerscht stertscht in dei Coupé nei, mit Mordsgedees un Holpere. Do streckscht gemietlich naus die Bää, dass annere driwwer stolpern. Dann reiß ner's Fenschter uf un zu un raach dein Klobe munner. Wann d' Hunger hoscht, de Rucksack her un schluck dein Handkäs nunner. Fang dapper mit deim Newemann e bissel a se streite. Dann werren dich die Segenswünsch vun alle Leit begleite. Dann zieht er los. De Sunneschei dut zu deim Ausflug winke. Du wannerscht ziel- un planlos fort, stets gradaus noch deim Zinke. Kummscht an e Feld, do dapp ner nei, ob's Haber oder Bohne. Du kannscht dodurch die Wege all, wo drumrum sin, schone. Wann d' recht die Frucht als zammetrietscht, dass alle Halme liegen, kannscht vun me Feldschitz außerdem e schänes Trinkgeld kriege. Die Bauere freien sich dodruff, wann se die Gschicht erfahren, denn wann mer net zu ernte braucht, kann mer viel Erwet spare. Nemm ner keen Kniwwel als meh mit, de Ferschter kann's net leide, es sin junge Bääm genug im Wald, do kannscht der gschwind enner schneide. Un siehscht e schänneres Steckel noch, dann bleib ner net im Zweifel, schneid's ab un schmeiß de annere Stock mit Hurra hoch zum Deifel. Die Stää, wo d' siehscht, loss ugeniert zum Abhang nunnerplatsche. Die dun vielleicht me Bauersmann die Frikadell verbatsche. Un Blumme? Nemm se, wo se sin, du alles zammeroppe, ins Knopploch, in de Rucksack nei, do kannscht en Haufe stoppe. Vergess ner net, mit Wurzle als die Dinger rauszureiße. Un s Coupéfenschter is jo do, de Krempel nauszuschmeiße. E großes Messer nemm als mit, so scharf wie zum Rasiere. Dann kannscht bequem in jedi Bank dei Name eigraviere. Des Zeiche zur Erinnerung, des derfscht de nie vergesse, denn jeder freet sich, dass du aa uf dere Bank hoscht gsesse. Do kram dann ach dein Rucksack aus, die Breetche aus de Hosse, s Papier, die Knoche un des Zeich kannscht nochher liege losse. Es Vergnieche, wo do jeder hot, is groß un doch recht billig. Des Zeich im duftige Blummeflor wirkt ugemein idyllisch. E Eierschal, e bissel Brot, de Knoche vun me Schinke, e Stick Papier, e Bonbondutt, des dut so traulich winke. Un hoscht e Fläschel Wei debei un hoscht de Wei im Mage, dann nemm dei leeres Fläschel her un du's nur glei verschlage. Die Flasch stellscht uf en Felse nuff, en Stää nimmscht, wie's Gewitter, do blinken dann im frische Gras, im Sunneschei die Splitter. Sei eegni Schuld is, wann sich do dut eener dra verletze, denn s braucht sich uf die Flaschescherb jo kenner druf zu setze. S is ach egal, ob mer im Wald e Schonung hot fer Dorre, denn bis die Bäämcher groß un stark, do is mer längscht schun gstorwe. Wegweiser, robb die Dinger raus. S is lachhaft ugeloge, wann eener mol was wisse will, do soll er eefach froge. So gibt's noch Sache dutzendweis, wo mer eich kennt berichte. Der Führer is de richtigste fer all die Waldtouriste. Un machscht du's so, wie's do jetzt steht, so is es net dein Schade. Dann sieht's in de Natur bal aus wie in me Krempellade.